Dan üks minut kõik, kes te olete startis raja lõpp on konarlik. Palun pange sellele tähele, palun pöörake tähele. Raja lõpp ja tegu! Kolmas koht on saabunud! Saabumas neljas koht, elame kaasa! Kui tubli! Võrdselt noored tulevad ja veel üks lõpetaja. Kui kellelgi on natuke jahe, siis proovige endale tegevust leida. Täna on väljas siin Rauli Vlaid, 8-aastane poiss, kes sõidab krossi. Ja tema tuleb siia kuskil kell 13.40 krossitav siin jää peal. Aga hetkel on Joonas Kiisler teenklassi lõpetaja. Finissis number 15. Elage kaana koos. Noorel poisil. Jah, jõudsin, jah. No väga tubli igal juhul. Väga kõrgete sammudega. 43. Sest kiibid lähevad kohe pikale sõidule. Pika sõidu start kell 12.45. Ja kui sa ei ole... Meile kaasa ja pika sõidu inimesed, palun ärge tulge enda kiipidega siia vahesse. Juhseid ei enam. Tupli! Läheb. Ja on kolmas koht tulemas. Laseme kolmand ette, aga tupli 48. Ja kolmas koht number 16. 16 on number kolmas koht. Tupli! Läheb. Tupli, haarata teeme kolmele vasakule. Ja nüüd tuleb esimene naine kohe ka. Esimene naine, number 2, Sandra Alusalu. Üldarvestuses neljas koht ja esimene naine, Sandra Alusalu.
kes alles täna tuli, siis tegemist on absoluut teise uisumaratoniga. Eelmise aasta võitja Kuido, kes on siis Adavere klubist. Tubli tulemas, esimene läänlane, Margus ära lase veeda! Tubli läänlane! Tubli! Margus Nerman! Ütleme nii, et tegelikult sekundi, küsimus, murdosa sekundi. Tubli, 47! Number 4 on ka, on siis eelmise aasta neljas koht Toomas Teesaar. Tupi.